Ja, teknikkikkut aqutsisoqarfimmiit ilisimatinneqarpugut KNR2-kkut maanna qaannamut unammersuarneq Ilulissani marlunngornermi ingerlanneqartoq nangeqqissaipput. Tassa takisuumik paarrunnermi angutit maannakkut tamakkersimalerput. Tullinnguupput arnat takisuumut paarrunnissaat. Peqataasussat amerlanerit piariikannerput qanittumilu qularnanngitsumik aallartinneqassallutik. Ingerlaarfissaat pappiliat naapertorlugit arnat ingerlaarfissaat marloriartussaassapput. Aallartussat. Naligeeriarunik. Atii, taagussavagut. Nalunngisatsitut erfalasulik siulersortaasussaavoq. Siullermik Ida Nielsen Nuumminngaanniit. Nina Bech Markussen. Birthe Søholm. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Uiloq Olsen. Uiloq Olsen. Karen Maria Jensen. Aminnguaq Matthæussen. Sofia Rosa Jakobsen. Sorune Broberg. Anerlaq A. Olsen. Manumina J. Poulsen. Louise Jensen. Qanoq? Arlaat ornilaartuguniuk ikiortissaanngooq. Naligiissinnaasuusinnaruttut. Naligiiaarti. Pia Jensen. Uiloq Olsen. Naligiiaarlusi aallartissavassi. Femmiminngaanniit. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Uku aallartinneqartut 20-niit 34 ukiulinni aallartuupput. Ja, KNR 2-kkut aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Aatsaaqqinnaaq tallimat qaangerlugu tanneq. Tallimat qaangilaannguaraa 2 minutsit qaangiuttut arnat takinermut parruttut aallarput. Aap, tassa massakkut Parruttut Nuunnguaq avaqqullugu ingerlaarput aallaqqaammut ataatsimuukannerput. Tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut aammalu qajartullammanngorniuttut. Tassa pissanganissaaq ippassaq arnani inersimasuni ajugaasoq angutingajaavilluni naggajaatigut, angutinngilaarluni apuuttoq aamma ajugaaqqissinnaanngitsoq takussavarput. Unammillertaa Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq aamma taanna normu to-usoq apuunniukkamik iluatsingajalluinnaraluaramiuk takussavarput. Arnat inersimasut 20-34 ukiullit ukua peqataapput. Ida Nielsen, Nuuk, 64-imi normulik. Nina Bech Markussen, Nuumminngaanniit, 67-imi normulik. Berti R. Søholm, Ilulissat, 76-imi normulik. Ivinnguaq Ane A. Olsen, 15-innarnik ukiulik. Inersimasut unammillertoq, Nuumminngaanneersoq, 78-imi normoqarpoq. Uiloq Olsen, Qaqortoq, 79-imi normulik. Karin Marie Jensen, Ilulissat, 81-imik normulik. Avinnguaq Matthæussen, Nuuk, 82-imi normulik. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, 84-imi normulik. Sørine Broberg, Ilulissat, 85-imi normulik. Angerlaq A. Olsen, Nuuk, 86-imi normulik. Manumina J. Poulsen, Nuuk, 93-imik normulik. Taava Louisa Jensen, Ilulissat, 94-imi normulik. Aamma listitsinnut ilanngussimapput Maren Jensen, Ilulissat, normua paasinnginnatsigu. Taavalu Pia Jensen, internationalimik peqataasoq. Aamma taassuma normua paasinngilarput. Paasiniassavarput. Tassa oqaatigineqarpoq Angerlaq siuttuusoq maannakkumut. Tassa Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Tassa taanna utoqqasaaniittussaagaluarluni inuusuttunut unammillerluni peqataavoq. Aamma siorna ajugaasuuvoq. Pissanganarpoq. Unammeqatimininngaanniit aamma sukkanerussanersoq. Tassa sila suli atoruminarpoq. Sialliilaaraluarat qujanartumik unikkami. Pili. Tassa takusinnaasitsisut aallaqqaammut aasiit ataatsimuukannerput. Angerlaq A. Olsen siulersortaalluni. Tassa taanna Parruffik marloriartussaavaat. Massakkumut aallartut katillugit qassiuppat? Tassa to, fire, seks, otte, 10, 12, 14. 14-iupput parruttut. Timmisartut ullormut qassissaat qulaannerpoq. Kisikkunnaarakkit. Aap. Anoraaruppoq. Siallililaartarluni, qaangiuttarluni. Silagisseriasaartarluni nuanneq. Aap. Seqinerlu nuigaluartarluni. Suu. Tassa oqaatigineqarpoq Angerlaq siullersaasoq Ida Nielsenimit malinneqarluni. Taavalu inuusuttuartaat Ivinnguaq Aani kingulliulaarluni aamma malinnaavoq. Tassa Angerlamut nippusimavoq Ida. Suu. Ilimanarpoq immaqa aamma Ida misiliigaluassuuq immaqa aamma. Ilimanaq. Ippassaq apuukkami qungujulaartorujussuuvoq. Aap. Ida tiguaqqatittorujussuuvoq. Aap. Ilaa. Suu. Pimoorussilluni. Angerlap Ida nippusimaartikkunnaartariaqaraluarpaa. Tassa taanna oqaatigerigaraa ilaa tunuani malinnaalluni nukii annikinnerit atortarami qanillillugu tunuani nippusimaarfigalugu. Tassa Kaaleeqqap assersuusiukkamiuk qaannamik unammersuartut tulleriiaaleraangamik. Tassa oqaatigineqarpoq nummer 85, nummer 4-aaqqalluni ingerlasoq tassaasoq Søren Broberg Ilulissat. Siullernut sisamaasoq. Qaannamik unammersuartut ukua assersuusiuppat soorlu cykelertartut ilaa. Aap. Soorlu Tour de Francertut isiginnaaraangatsigit. Siulleq malinneqarujoortarpoq. Taava tassani uani ingerlaartuni pissanganassaaq arlaatigut Angerlap Ida qimangaatsiassaneraa ilaa. Aap. Immaqa suu. Taktikkerluni. Aap. Suu tassa nippusimaarfigigaa Idap. Tassa aamma Sarfaq sangusaqattaartitsisarami aammami sikualugit. Pauli, ikiinnariuk uternissaannut ilaa. Uummannarmiut. Uummannarmiut. Uummannarmiut arlaat tamaaniikkuni containeriarsiapuuppoq, aap lastbiili usivaat. Sumut ilineqassava? Uummannarmiut. Aap, tassa aaqqissuisut Uummannarmiunut saaffiginnipput, containeri qaannani imalik lastbiilinik takkukkamikku sumut ilineqassanersoq paasiniaraat. Tassa qaannat containerinut qaannivilioriarlutik naammaguttumik. Qaannat taqqamunga qaannivimmut iliorartaramik containerip iluani. Tassaana kukkusumik nassiunneqarsimagami. Ingerlaannartissimagamikku Ilulissat qaangiinnarlugit kujasinnerusumut. Taamaalilluni kingusinaarlutik tikipput qaannat ilai taavalu ilai sinersortaammik. Apunneqarlutik. Apunneqarlutik. Ja. Ajoraluartumik rallikkut aamma suut pinerpoq. Ikiukkumajunnaarsimagami. Turistimut apersuleraluaraatigulu. Immaqa assiliiniaraluartoq. Tassa ralli, uanga nalinni ralli imatut tapersersuiutut imaat isumaqatigiissuteqarfiginikuugatsigu qaannat containerinut ikillugit. Taamanikkut ilaanni uagut Sisimiuninngaanniit 40 fuusersualertarparput. Rallip sponsoriliullugu ralli akilertarpai containeri atorneri assartornerilu. Massakkut taamaasiorunnaarsimagami. Aamma qaannat assartuunneqartussat aamma containerip iluanut aamma eqqanaarsarneqartarsimassapput innarlinnginnissaa. Suu, ilaana. Iluartorujussuupput tassa containerip iluani qaannivileriarluni iliorarlugit tassunga. Qilersorlugit. Tassa pitsaasorujussuupput. Anguniartariaqassavaat taanna akikinnerusumik akiliilluni angallatsittarnissaat. Qaannat kattuffiata siulersuisuisa. Aallakaatitsinitsinni aamma tassa eqqartorparput malittarisassat. Qaannat kattuffiata pilersinneqarneraninngaanniit unammissutissat. Aap, nalunaaruteqarpoq. Angassaq A. Olsen, Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, kiisalu Sorina Broberg. Ja. Aap. Siulersortaasut oqaatigineqarpoq tassa Angerlaq suli siulliorpaluppoq Ida Nielsenimit malinneqarluni. Aammalu Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma malinnaavoq kiisalu Sorina Broberg aamma malinnaalluni. Tassa sukkaqigamik immaqa sivitsorpianngitsoq nuileriissapput. Ilimanaq. Tassa. Unammisorujussuussapput tassa taakku Iidap Angerlaq saneqquppaa aana. Naligeeqqissaarlutik ingerlapput massakkut. Ippassartut unamminialerunarput. Aap. Aamma uku tulliit Ivinnguaq aamma Ivinnguaq Aani. Aammalu Sorine Broberg. Taakku aamma Trinngorniutilereerunarput. Uku unammisut siullinngortut immaqa aamma ippassaq eqqartueqatigiissimassapput aqagu qanorusioruma pitsaaneruvoq. Aap. Suu. Aap, tassa. Sukkangaarmata Angerlaq Iitalu. Unammersuataalereerpoq tassa. Tassa arnat takisuumik parrunnerat. Aallartinneraniit maannamut 19 minutsit, 19 minutsingajaat ingerlareerput. Aap. Angerlaq kingumut qiviallattaalaartarpoq. Aana. Angerlaq siullinngorpoq. Iita nipputisimaarniarsaraluni ilungersorpoq aana. Talummullu qiviartarlutik. Suu. Tassa Iita qanikkusuttorujussuuaa aana. Ilimanaateqarsinnaavoq aamma Angerlap sapinngisamik Iita qimakanneruniuk. Aap. Siuaruni. Tassani aamma ingerlaarnissaminut eqqarsarnissaminut periarfissaqalissuuvoq qanorusioruma pitsaaneruvoq. Suu. Aamma taktikkersinnaagaluarpoq Angerlaq. Soorlu katateriarluni Iitap tunuanut nippulluni. Iita ukununnga inuusuttunut, Ivinnguaq Aanimullu uungalu ima soorunami ila aamma katatikkusunnaviannginnami taava malilluaannassagaluarpaa. Tassa aana kingorna tungaanut nipputeqqavoq. Angerlaq Iitalu. Ukua massakkut ingerlaarnerat takusinnaasut naapertorlugit paariaasii. Qanoq ippat, qanoq? Tassa Angerlaq uunga siumut orlikannertarluni akuttujaanik paarpoq. Taavalu Iita uunga imaat qivinganerulluni akulikinnerusunullu paarluni. Aap. Aamma oqaatigineqarpoq 3-4-itullu inisseqqasut aamma unammisorujussuusut sanilereqqissaarlutik ingerlaarput. Tassa Iita Angerlap tunuani nippussimaarpoq. Soorlu ilungersorpasinnginneruvoq aap. Immaqaana allunaasalik asuk. Arnani unammisut pissanganarsereerlutik aallartipput. Taamaappoq. Siuttut marluk qaneriaramik tulliilu aamma qanikannerlutik. Suu. Aana Angerlaq siuarniarsarivoq aamma. Soorluuna Iita Sukataarpallaarunnaamilluni tunuani malinnaarujussuussamaarpasittoq. Tassa taamaasiortarami. Tassa unammisorujussuupput aamma ukua Avinnguaq Aani aammalu Sørine. Pissanganaq. Aajuna siulersortaasoq angallat. Nuunnguakkut nuerikatappoq. Qassit minutserpat. 23.40. Sukkat. Umiatsiaaraq siulersortaasoq maanna nuivoq. Tassa Nuunnguakkut nuissapput. Suli angerlaq siuttuuvoq. Nuipput. Taakku nuipput. Angerlaq A. Olsen. Tassa. Tulleralugulu Ida Nielsen, tamarmik Nuumminngaanniit. Aqqutaata taamaaginnaavissagunarput. Kaajallaffissaq siulleq tikikkiartorpaat. Qaannamik unammersuarnermi Nuumminngaanneersut assut angusarissaarput. Tassa taamaattarput. Ukiuni kingullerni Nuummiut assorsuasiuarsimapput. Soorlu kinguatungaaniippullu. Aamma eqqaani sungiusartarnermini periarfissagissaarnerusarmata ilaa. Aap, aamma 3-4-lu. 3-4-nngorniuttut taakku. Aamma unammisorujussuullutik. Nuunnguaq avaqquppaat. 20.34-nut immikkut qinnuteqarnikuupput peqataaffiginiarlugit. Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma. Aap, tassa Angerlaq A. Olsen panialu Ivinnguaq 15-iinnarnik ukiulik qinnuteqarnikuupput arnanut inersimasunut peqataaniarlutik. Tassa Ida aana takusinnaavarput Angerlap tunuani nippusimaarujoorpoq. Assiisussaanngikkaluarpoq taamatut. Unioqqutitsigu Ida. Sooruna? Siulliusoq qaangi asseramiuk sanguffissaa iloqqullugu. Taamaaseqqusaanngillat. Asseqqusaanngillat siulliusoq. Aamma Sofia Rosa avataatigoorlugu Jakobsen qaangeriassagaluarpaa. Ilumut aamma kaajallaffissaq siulleq tikikkiartorpaa. Aammalu kinguatungaani Nina Bech Markussen, Nuuk. Una siulliulaarami Aminnguaq imaattoq. Tassani unioqqutitsinngilaq. Tassa sikualuit apeqqutaasarnermik. Nina Bech Markussen. Sørine. Malinnaarpaluppoq aamma. Sofia Rosa, kaajallaffissaq siulleq. Aamma 20.34. 20.39 immikkut qinnuteqarnikuuvoq. Sofia Rosa Jakobsen. Aap. Tassa Iitakkut Nina aamma kaajallerpaa, taava Ivinnguaq. Sorina. Sorina. Sorina Broberg. Taava aajuku aamma 79. 79, Uiloq Olsen, Qaqortoq. Uiloq Olsen. 80. 80. Naak. 80-eqanngillat. Immaqa taakku arlarisimassavaat Maren Jensen immaqa imaluunniit Pia Jensen. Tassa 80. Kingulliit marluk. Taakku normui. Ivinnguarlu Bertilu. Normui paasinnginnatsigit. Ja. Tassa kingulliit marluk ukua Aminnguaq Bertilu ingerlaarput. Aap, tassa tulleriiaaginnarlutik nuiagamik. Pia Jensen aamma kaajallakkiartorpoq. Ukunani uiaatilersuni Uiloq, Pia, Aminnguaq Bertilu uiaakkiartorput. Kinguatungaaniipporlu Maren Jensen. Aminnguaq Mathiassen aamma 20.39 peqataaniarluni immikkut qinnuteqarnikuuvoq. Tassa tulleriiaaginnaavillutik kaajallaffissakkut kaajallapput aamma Nuunnguakkut nuisoqarpallamik. Taavalu kananiittoq nuisilaat Karen Maria Jensen. Karen Maria. Siulliit. Uiaakkiartulerpoq kaajallaffissamut. Saneqquttut minutsit 30 inorlugit ingerlaarput. Tassa massakkut aaqquasut suli 30 minutsinngunngilaq. Aatsaat 30 minutsinngorpoq massakkut. Siulliit siuangaatsiarsimapput. Maannamut ingerlaartut Angerlaq Iitalu suli siuttuupput. Angerlaq siulliuvoq. Aap. Suu, tassa pissanganartorujussuupput. Karen Marie Jensen, kaajallaffissatsialak. Qanoq anormalik. Nå, aap, aap. Aajungalu Louise Jensen, Ilulissat. Aap, tassa oqarfigineqarpunga Iitagooq Angerlamut angummanniarluni ilungersorpasippoq. Tassa aamma takissuseq apeqqutaasarami, una ippassaq naatsumoorami tassa angungajilluinnarpaa massakkut. Iita qanoq pinertutiginersoq apeqqutaassagami. Una Angerlaq misilittiaqqortoqigami. Qaangertinnissaa ilimanarpallaanngilaq. Una. 94. 94. Louise Jensen, Ilulissat. Aamma taakku Nuummuakkut avaqquttusoqarpoq. Nuivoq Manumiina J. Poulsen, Nuuk. Kaajallakkiartulerpoq. Manumiina J. Poulsen Nuumminngaanneersoq. Aap. Tassa ilulialuppassuit akornisiorlugit parruttut. Qanoq ilungersornaq. Aakkua 3-4-lu aamma unammisorujussuupput. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma Søren Broberg, tassa suli aamma unammipput. 3-4-nngorniullutik. Aaku Angerlakkut Iitalu, Angerlaq siuarnerulaarsimalluni. Aajuna uiaatilerpoq Manumiina J. Poulsen, Nuuk. Aap, Manumiina J. Poulsen, Nuumminngaanneersoq, startnummer 93. Massakkut Puttarut uiagassaq siulleq uiarpaa. Kaajallaffissaq. Tassa Puttarut avalleq uiaruniuk ingerlaqqissagami. Tassa taama ingerlaannassaguni siulliit en time ataallugu ingerlaassapput. Aap, Angerlaq tassa siualaarsimavoq Iitaminngaanniit. programmi ullumikkut marlunngornermi takisuumik parruttoqarpoq, taava aqagu pingasunngornermi juulip ulluussip 13-ianni saaqqusersorneq siuartillugu inissinneqarpoq. Taava aatsaat sisamanngorpat juulip ulluussip 14-ianni maqittarlugu parrunneq ingerlanneqassooq. Aap. Tassa qujanaqaaq allanngortissimammassuk. Tassa ippassaq naatsumik parruteriarlutik ullumi takisuumik parruteriarlutik aqagu aamma maqittarlugu parrunniarunik sakkortoorujussuussagami. Tassa aqagu saaqqusersussagunik tassa ajunnginnerussaaq. Saaqqusersorluni unamminissaq qanoq taava isiginnaartut qanoq takusaqarfigisinnaassavaat? Tassa eqqissiivilluni isiginnaartariaavoq. Pissutigalugu sissap avataani meterit allunaasaq puttaqutinik meterilersugaq siaarlugu kisarneqassaaq. Taava meterip isuani, isuata aappaani eqqorigassaq kisarneqassaaq aamma aalajangerlugu. Taava siornatuussagunik Nuummi unamminermi meterip aallartinnerani naakkiariarlutik, sapinngisamik ungasissumut naakkiarniariarlutik. Taava Unaartik aajutigalugu Unaartik tigoriarlugu naakkiussimasartik taanna. Taava ingerlaqqilaariarlutik killigititaasuminngaanniit eqqoriassavaat. Tassa taamaalillutik naakkiarneqqutusaallutillu toraaneqqusaap tassa siullermeersapput. Taava imaalillutik uteriarlutik aamma misileeqqissapput. Marloriarlutik naakkiarlutillu eqqoriassapput. Pointigut. Taamatut kaaviinnarlutik ingerlassapput taava. Taava metererneqassapput. Taakku qassit meteriunersut katillugit marluk taakku imaattussapput. Allanngortissimannginnera apeqqutaavoq. Ungasinni atortarneraat imaluunniit katinneri. Taava imaat eqqoriassaanni qiterleq qeqqaniittoq nigaliliannguaq taanna eqqoqqissaarsinnaagaanni tassa annerpaamik angusaqartarput. Taava nigaliliat alliartuaarput qanoq uniortiginera takuneqarsinnaalluni. Centimeterilersorlugit. Pointilersuinermi qanoq ittarpa? Tassa angusaat qanoq takitigisumik naakkiarnersoq taavalu qanoq eqqortiginera imaluunniit uniortiginera taakku apeqqutaallutik ajugaasut aalajangerneqartarput. Nakornerit ajugaasarput. Aamma naakkiarneqqortunerit ajugaasarput. Uiloq Olsen Qaqortumeersoq ingerlaarujoorpoq. Aap. Takuppaarneri tassa inummit inummut assigiinngitsuusaramik. Ilai akuttulaartunik paartut ilai akulikitsunik. Aap, aaku. Puttaq uiagassaq uiarterneqarpoq. Qassit minutsit atorpaat? 43 minutsit tassa qanilliartorsimassapput siulliit. Aakkua. Uiarfissamigooq kingullermi. Uiarput Angerlaq A. Olsen, aammalu Ria Nielsen, Aida Nielsen. Aap, oqaatigineqarpoq tassa uiagassaq kingulleq. Angerlap aamma Iidap uiaraat tassa apuunniuttussanngorput. Aana Angerlaq. Angerlaq siuarsimasoq soorlu. Taamaappasippoq. Ria, Suulullu maanngaannarsinnaavusi. Aqagu silassaq qanormi taava. Qulisimassaaq. Unamminerit naammassiartornerani silagissigaluttuinnassooq. Uiagassaq kingulleq. Kiassiullassuugut soorlu ulloq siulleq ilaa aallakaatitseqqaarput. Sisamanngorpat immaqa. Ivinnaani uiarsimalerpaat. Aap. Tassa Puttarup kingulleq uiagassaq. Arlallit uiareersimavaat. Louise Jensen. Ingerlaarujoorpoq. Aap, tassa oqarfigineqarpugut Angerlanngooq Iita ungasillinerusimavaa. Iita qasusimaguni apeqqutaavoq malinnittuisa angusinnaaneraat. Ivinnguamit sorinamiilluunniit ilaa. Aap. Aa, qujan. Qujanaq. Qujan. Qujanarujussuaq. Taali. Sandwichimik tunisittugut nuann. Aap. Massakkut kaffisorpugut. Aallarteqqaaratsigu tukuttoorpugut. Aap. Kissassiutaa massakkut tunisingaarata sandwichimik, aa, qujanannguaruna. Tassa tikikkiartornissaanut aamma uagut piareersimakannertariaqalissugut. Uiloq Olsen aamma Aminnguaq Mathiussen aamma uiarsimalerpaat. Aap, tassa. Tikigiartorfissamut ingerlaaratilerput. Aamma Pia Jensen. Malitsigiinnarlugu aamma uiarpallappoq. Aap, Pia Jensen aamma uiarpallappoq. 50 minutsinnguliippoq. Ja. Angerlaq siuangaatsiarsimavoq ilaana. Aap, ilaana. Ja. Angerlaamik paarnini allanngortinneq ajoramiuk tassa. Angerlaarujuinnaavippoq. Maligianngooq qaanniussimagamiuk Angerlaq. Aap. Tassa Maligiaq aamma unammisarnikuuvoq. Ilaana. Suu. Pissartaasarittaartarnikuuvoq aamma Maligiaq. Tassa qaanniullattaasarput ilaa. Ilaana aamma nunanut allanut qaanniussiartortarpoq. Kingullertigut Savalimmiuni qaanniortitsivoq, qaanniat qassiu arlallit. Pissanganarsiartuaaq aarimmi. Aap. Qippaaraq. Mangalaarsinnaasuppat. Angallat siulersortaasoq nuivoq. Tassa siulleq nuigaluttualerpoq. Aajuna umiatsiaat siulersortaasoq. Takisuumik Parrunneq. Arnat 20-ni 34-ni ukiullit. Aap, siulliit. Taaka. Maanna tikikkiartulerput. Angerlaq. Aajuna siulliulluni nuivoq. Olsen. Angerlaq Andersen. Nuunnguaq Olsen. Nuunnguup avataatigut Nuunnguup avaqquppaa. Soorluuna Ida kitangatsiarsimagaa taakku paasineq qullartalereerpaa tunuata tungaani ilungersortorujussuuvoq Ida Nielsen aamma Nuumminngaanneersoq. Ida sukataaraluarpoq. Aap. Tassa Angerlap paarnini allanngortinnagu apuuffissamik tungaanut ingerlaarpoq. Tunuata tungaani. Taakkua imminnut qanittuaramik. Qanilliartorpaa Idap Angerlaq. Taakkulu Immikkut qinnuteqarnikuupput 20.934 ukiulinnut peqataaniarlutik. Aap. Itaana 82-ernisaq. Angerlaq 78-ernisaavoq. Tassa Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq massakkut apuulluinnalerpoq. Arnani inersimasuni takisumik parrunnermi pissartanngorluni apuuppoq. Tassa tuukkannattussanngorpoq aammalu qajartullammanngorniunnermi pointit anginersaat pissarsiaralugu. Ida Nielsen aamma Nuumminngaanneersoq nummer 2-uvoq. Tassa 53 minutsit ingerlareersullu apuupput. 54. 53, ja. Aajuku unammeqatigiit imminnut eqipput. Ida anersaartorpoq. Unammeqatigiit tassa imminnut oqaloqatigiipput aakakkua nuanneq. Aap. Pissanganartullia tassa 3-4-lu. Kilimitaava 3-ussava. Aap. Taakkua unammiinnaajukkamik 3-4-nngorniut kisianni aappaata aappani qaangersimavaagooq kerliussanerpoq. Nuilerpoq. Aajuna. Aamma tikikkiartulerput. Nummer qassimi taava? Kaskitseqarpoq. Soorluuna. Ivinnguaq aat. Naamik. Naamik. Soriinaannguatsiarpoq. Nummer 3-ngussallugu tikikkiartulerpoq. Ilulissaninngaanniit Sørine Broberg. Aap, Sørine Broberg Ilulissat. Nummer 3-ngussalluni. Kinguatungaaniippoq. Apuukkiartorpoq. Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Aammalu inuusuttuartaat 15-innarni ukiulik inersimasumik unammillertoq. Nummer 4-guluttuarluni Nuunnguaq avaqquppaa. Pikkoreqaaq. Inuusuttuaraatigalugu assut. Aap. Pikkorik. Sofia Rosa Jakobsen. Kinguatungaaniippoq. Tassa sikuminaaluit akornutigisaramikkit. Sofia Rose Jakobsen ingerlaniarsarivoq, soorlu iluatsileraa. Suu. Aakanna Aap. Trinngortussanngorluni. Sorina. Sorina Broberg. Aap, Sorina Broberg Ilulissat nummer 3-nngorluni tikippoq, arnat inersimasut takisuumut parrunneranni. Nummer 4-ngussallugu aap. Nunaqqitai horaartuupput. 84. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aap, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Apuulluinnalerpoq aamma. Taamaasilluni nummer 4-lluni tikissooq. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, nummer 4-lluni tikilerpoq. 67 nuivoq. Nummer 67. Aap. Aap, tassa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, paatini qullarpai. Nummer 4-lluni tikikkami. Aajungalu aamma Nuunnguaq. Startnummer 67, Nina Bech Qaangereersimavaa tassa Nuumminngaanniit Nina Bech Markussen. Nummer 5-iugaluttuarluni. Tikiutissaaq. Aap. Nina Bech Markussen, Nuumminngaanneersoq, tassa nummer 5-inngulerluni apuukkiartorpoq. Nummer 78, uninnarsimasoq. 78 uninnarpoq. Aap. Tassa Ivinnguaq Ane A. Olsen inuusuttuartaat. A. Olsen. Unissimavoq. Immaqa arlaannik. Arlaannik akornuteqarsimassaaq. Aajuna nummer 5-inngussalluni apuutilerpoq. Nina Bech Markussen. Tikerillattaalerput. 79. Aap, massakkut. 79. Nummer 5-inngortoq. Nina Bech Markussen apuuppoq. Nuunnguami imaluunniit Nuunnguup avataatungaani qaannat marluk aamma apuukkiartorput. 79 tassa Uiloq Olsen Qaqortoq tunuatungaani. Uiloq Olsen, Ilulissat. Tunuatungaaniittoqarpoq aamma qanittunnguullugu. Nuuk. Mathiussen. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq aamma. Qaannat marluk. Aamma qaannat marluk malinnaapput. 80. Qassi? Pia Jensen. 80. 80. Pia Jensenimik oqarpallapput, tassa 80-imi normoqarsimassaaq. Pia, aana. Maren Jensen, Ilulissat. Nummer 7-imi taava Maren. Taakku tikilersut, nummer 6-inngorniupput. 59 taava kingulleq 80-iuvoq. Aap. 59. 59. 80 taava aatsaaqqinnaaq nuisoq. Hjemmita nummer 6, siulliuffigissavaa. Nummer 6-inngorniupput aaku. Naligiittupilussuupput. Sikusiullaqqinneq ajugaassaaq. Aana aallarsarpoq. Aap, siuangaatsiarpoq tikilernermini. Siuarpoq. Uiloq Olsen aamma apuutilerpoq. Uiloq Olsen. Nummer 6-iuvoq. Maren Jensen aamma tikiutilerpoq. Kinguatungaani Pia Jensen. Aap. Maren Jensen apuuppoq. Pia Jensen aamma apuuppoq. Aamma apuutilerpoq, startnummer 76. Startnummer 76 apuutilerpoq, Pertti R. Søholm, Ilulissat. Pertti Reimer. Kinguatungaaniipporlu Louise Jensen. Naak kingusinaalaaraluarluni aallarluni. tikiutilerpoq. Aap, Louise Jensen. Ilulissat. Aap, Louise Jensen. Louise Jensen apuuppoq. Apuuppoq. Taakkua apuuttut tamakkersimaleriarpata angutit 20-niit 34 ukiullit aallartissapput. Taakkulu aamma maannakkut piareersarsinnaapput. Nuummiut Qajaq apuunneqalersoq aasinnaasuuppassuk. Tippimillu. Arlaataluunniit ikiulaarsinnaasunik qaannamik niusilersut. Nummer 81, ilaa? Ja. Aap, 81. Tikikkiartorpoq. Karen Marie Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Karen Marie Jensen apuutilerpoq. Ilulissat. Aap. Tassa aamma apuuttoq. Aana 82. Ingerlaarpoq, tassalu Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Arnat tamakkersimaleriarpata angutit 20-niit 34 ukiullit aallassapput. Massakkut nalunaaqutaq arfernup qaangerlugu tanneq marlunngorpoq. Aap. Angutit 20-niit 34 ukiulinni peqataasussat. Kuluk Nielsen, Qaqortoq. Taavalu Sisimiuninngaanneersoq angumersissappat Nuatsiorn Davidsen, Sisimiut. Tikissimavoq. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Christian Evaldsen, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Paulus Jensen, Qaqortoq. Aaron Geisler, Qaqortoq. Jens Thomassen, Uummannaq. Salik S. Rasmussen, Qaqortoq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Ari Josefsen, Nuuk. Nikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Ja. Karl Kleist, Nuuk. Pissartanngorluni apuuttoq. Martin S. Saneqqunnera iluatsillugu. Angerlaq. Arne Nielsen, Uummannaq. Siullermik pilluarit. Qujanaq. Ununnguaq Davidsen, uku Sisimiut. Mikrofon tunniutilaariarlugu. Uwe Johansen, Ilulissat. Kiisalu Lars Ippo Rasmussen, Qaqortoq. Nå, Angerlaq, qanoq misinnarpa? Nuanneqaaq ima eqqarsaraluarama tassa naggataarniarlunga. Kisianni takusinnaallugu suli pisinnaarujussuullunga ima. Aamma takutikkusullugit qanoq piginnaanik takutittariaqarpoq ukiup ukiumut ataasiaannarluta qanoq unammersuartarpugut. Ukiumut ataasiaannarluta unammersuartaratta taamaammat taanna takutikkusullugu qanoq suli piginnaaneqartiginera, pisinnaatigineralu. Taamaammat tassa aqqutaani Iita kalitseqqasoq katanniarsarivara. Taktikkeqattaarlunga, sangusaqattaarlunga. Taavalu ima umiatsiaqqap ima iluliaraqarnermut taakkua atorluarniarsarisaqattaarlugit, imartamininnguit tamarmik paariarnigut tamarmik isumaqaleqqissaarami iluliaqangaarmat. Taakkua aamma taakku pillugit tassa taktikki atungaatsiarpara. Tassa ippassaq naatsumik parrukkassi aamma Iitalu malisungaannavikkassi. Ullumikkut aamma aallaqqaarassi taamatut inisseqqalluni. Aap, tassa, ilumut Iita aamma paasisimagamiuk kalitsinneq qanoq ajornanngitsigisoq, qanoq oqitsiginersoq, taamaammat, piareersarpara, sangusaqattaarlunga, katanniarsarisaqattaarlugu. Taava qujanartumik iluatsippara aappassaariartornitsinni. Taamaammat tassa sukkatsikkaluttuinnaq qujanartumik taanna iluatsilluarpara. Qanormi illiulluni misinnarpa ukioqatigiiaat, nikingasuni ilaalluni taamatut naammassisaqarluni? Imaattoq. Sisorartarnera assut iluaqutigigakku. Sisorartaleqqinnera. Tassuuna aamma nukittunikkut takutillugu, suli pisinnaallunga. Naak taliga saamerleq overbelasteqqagaluartoq. Taamaammat, suli pisinnaanera takutillugu soorlu. Nuannerpoq assut, naak inersimasunut ilaallunga ukioqqortutigalunga taamatut oqaraanni. Nuannerpoq tanngassimaarnarlunilu. Aamma aqqutaani malunnarputit, paariartarnerit taannaanerusoq atorlugu ingerlaarlutit. Soormi taava? Tassa taannaqqissaaq teknikki ilikkarnikuuara taavalu sukkanaralugu. Imaattarpunga qaannannut ingikkuma siumuulaarlunga, inisseqqissaarlugu, tukerumia tukerlugu, taava, ingerlaaleraangama timera tamaat, naakkalu sukangatittarpakka taavalu aamma nissukka, peqeqattaarlugit. Tassa taanna teknikki ilikkarnikuugakku taannaqqissaaq ingerlaarlunga teknikki atortarpara. Taanna sukkanarisorujorujussuugakku. Tassa iluliaqaaluttorujussuuvoq aqqutersi. Ingerlaarfigalugu qiianarpa? Naamik. Qiiananngilaq soorlu atisaqarpunga savameqquani ullit taakkua. Taakkua iluarisorujussuuakka taamaannerani. Taamaammat taakku kisiisa atorpakka aamma ippassaq. Ingerlaaleraangatta ilumut ajoqutigut sunaluunniit puigortaratsigit ingerlarsorneq, ingerlarsorneq. Pingaartumik uanga. Taamaammat ajoqutaasinnaasut taakkua eqqarsaatiginngivippakka. Aamma nillerneraluunniit imatut maluginngilara. Soorunalimi assaalilaarpunga. So. Tassa ilissi ilaqutariit tassa oqarsinnaavunga kinguaariit pingasut massakkut Olsenikkunni qaannamut unammersuartuni ingerlarsarpusi. Maligassiueqataavusi. Kisianni aamma illit unammeqatigivat paniit. Aap. Qanormita eqqartuisimassavusi? Ilumut tassa taanna immaqa pingasoriarluta eqqartorparput. Qinnuteqarnialermat uanga allagaqaassuppara taavalu, nassiukkakku tassa oqaluttuullugu. Tassa nassiuppoq. Taamaammat qanoq iliussaagut ingerlaarnitsinni. Qanoq oqaluutissavakkit imaluunniit naamerluinnaq nammineq oqaluunneqarusunngilaq. Okay, ajunngilaq, ataqqivara. Taava soorlu pissangaammeraangatta eqerujorujussuarluta unammisassaraa taamaalisarpugut. Taava tassa ataqqeqqissaarpara tassa oqaluunnaveersaarlugu. Taamaallaat ippassaq tassa sangoriarnitsinni ikani, qanormaa puttaqut uiarukkatsigu. Tassa asami taasarakku. Qaasa! Nilliallunga. Taava tassa apuutereerluta aperivara. Qanorippa taamatut suaarakkit. Piaarilaarluni akivaanga. Nukillalaarnaq. Kisianni ajunngilaq. Tassa Ivinnguup aamma taamatut timersornini killiffia inuusuttuaraatigalugu massakkut taamatut inissittaqattaarneq. Soorluuna aamma sukataarussusorujussuaq. Tassa taanna, silattorporlu aamma tassa sukataartunga, qajartortunga. Malinnaavigiinnaavittarpaatigut, aamma ilagiinnaavittarpaatigut sissamiittugut, qajarmiuaraallutik, aninilumi. Aamma inutsiaq inersimasunut massakkut ilaaqqaarpoq, ernerput. Inersimasunut angunnikuugami. Pissanganarput. Nuannaarutigivagut tamaasa. Taava aamma tulluusimaartarpugut. Suli namminneq soqutigimmassuk. Taava uagut angutaalu qaanniullugit ikioqatigiilluta. Panipput massakkut qaannamik mersortalernikuuvoq nammineq. Pingajussaa massakkut mersorpoq. Qanoq aamma taakkua sanasarnerit, qaannamik sanasarnerit, apeqqutaasorujussuugamik. Uanga qajaq iluarisorujussuugami aamma Ivinnguaq aani. Taava una misilinnikuunnginnamiuk massakkut atukkani, tassa qilusoorluni uniinnarpoq. So, uggornaq. Tassa triokutsooraqaluarpoq aqqutaat annerpaaq. Ikuunaana sunaaffa noqartoorsimasoq. Taamaalilluni unilluni. Tassa massakkut Ilulissani unammersuarneq ataatsimik isigalagu ilissinnut qanoq misinnarpa? Alianaarujorujorujussuarpugut maanimiunikuugatta, tassa uanga uiga maanimiuvoq. Taava uanga ukiut 20-ngajaat maani najugaqarnikuullunga. Alianaartorujorujussuarpaatigut oqarpugut iluasaarani alianaartikkaatigut Ilulissanut allaat anilluni. Suu. Aap. Torrak. Neriuppunga tassa ulluni tulliuttuni pissangalluta malinnaajumaarpugut. Angerla, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Uangattaaq qujanaq. Pissartanngorninni pilluarit. Qujanaq. Nuann. Taamaalilluta pissartanngortoq Angerlaq. Ungasianiit malinnaaffigingaatsiarnikuugatsigu oqaloqatigivarput. Angerlaq Iitalu aallaqqaaramik qanittuararsuusimagamik, tassa Kaaleeqqap soorlu oqaluttuarivaa aallarnerminni Iita tunuaneeruusaarsimagami, taava Angerlap taktikkerlugu tunuaniiginnalersoq malugeriaramiuk sangusaalersimavoq. Iluliamerngit sikullu iluaqutsiullugit sangusaaleriarami katakkiartuaarpaa Iita Nielsen. Tassa malunnarpoq taakkua ilaqutariit kinguaariit pingasuullutik unammipput. Taamaattumik peqataaneranni angusarissaarluarput, soorlu Peter Olsen aamma pissartanngorpoq utoqqasaani angajullerni. Siuttuungaatsiarluni ingerlaarluni aamma tikinnikuuvoq. Taamaattumik taakku ilaqutariit misigisaqangaatsiannguatsiarput. Massakkut angutit ukua parruttussat tullii aallartingajalerput. Siallilermat atortugut assersulaariarlutigit. Aajukkalu kingulliuttut tikikkiartorpoq. Manumina J. Poulsen, Nuuk.